Atum karjujedet la langroi dam bor-idet apotlo pura. Nangkemang ta recho kethe atum ke. Anke bang ha hem chepondet si. Recho hem hap chukre hini ta ho kangkir. Ha aling ton sen sarek tarbi kepatu ta. Hap chukre hini bang ingkir het si la recho atum ke langsa kari pen. Ako ingnar kelok kiri bang hadam si. Anke la ape apo atum ke ningri ponbom dambom chihung dunlo. Ahem kethek longlo. Chakri chakor atum aphan arju arju si lahelo pulo. Anke ha chatai tot amphrong si kehang. Rek Tarbi hong nangbar tha tikon, nang-arje nangboson nangchelang ponlang. Netum ke nangpei pen din kachirulok, chiruloklo. Nelam nangkarjuje ponsi nangpacheklang phli helo. Netum pu ana nangphan nangkasinta nang akosto kedo nangpei nangpo atum nelam nangkarjuje apot. Anke la an kehang, an kehang, opei pen po kepusi ne nangbar thek pema. Hap chukre hini si bang ne kangkir het le. Ha aling ton pensi nangthak dun. Ne ingpun e bang ne kam dorja ne kamari kling le. Hap chukre hini. Ako hong keton atum ta duk ke. Komat sa sohat kedo ra lahai nangtheng phlin phlin ra langso arloso pondet lima. Bang ke kepeton atum ta dolo ke. Ke nangpudun ta mo nang usa abang kedo ahut ason le vangthu noi pei pen pu ta nangpudunlo. Asopi nang achar pen nangchehang ponlo. Chehangdunlo ape apo atum abang. Chiru ponsetlo puke. Pu anpin le kepusi itum che-endam thek puma pule. Anke ha recho kethe atum abang nar kelok kiri dam pen nangchevoilo, anke aningve hap chu nangchingpulo, chotun chodang nangcho nangjunlo, anke chethanlo, nepei nepo atum nephan nangchingtung kevang. Nang hap chukre hini ne ingkir hetlo, ne chebar longdetlo. Chiru ponjoklo, nepei nepo atum ta kachingtunglo. Penap ke nahok ta damri, nepei nepo atum vangji hong hong phronglo na ta. Anke hala arecho atum ta kroisi nahok ta damri si hong phronglo ta. Hong phrong mansi hala ape apo atum abang budhi kevirthu he. Halatum ta la arecho aphan pithi kanglot mati ke itum eso chevan longlelo. Ako budhi langno kuri thudet. Bikena ahor phuli belek la recho, a-osa recho aphan nangmansi nangphunghet beleklo. Lake